Hello. Ay, kana po. Ikaw sa una yan. Magkatalo ka. Yun na. Presensya mo, hari ka, kinsaman lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Ibayran mo ako, pinakit sa imong kapiling dugo, ikaw, Jesus, dalaygon ka. Karon na ang adlaw, mga katawhana imong balikan, Ginoo. Pasalong mo sa presensya mo, hari ka, kinsaman lang ko, napasalamat sa imong kaayo. Ibayran mo ako, tinakit sa imong amiling dugo, ikaw, Jesus, dalaygon ka. Gisingit ako, pangalan mo, dalaygon ka, o Jesus, tabuni ako sa amin mo dugo. Walay lain ka, tapos na kinayon mo ako, tapos ka, balaan ka. Hari ka, kinsaman lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Ibayran mo ako, tinakit sa imong hamiling dugo, ikaw, Jesus, dalaygon ka. Hari ka, kinsaman lang ko, napasalamat sa imong kaayo. Ibayran mo ako, tinakit sa imong hamiling dugo, ikaw, Jesus, dalaygon ka. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Praise God. Salamat sa nindot nga lawiton. O karon mato na po kita sa ikaduha. Dala na ni siya offering maison. Maghalad po na gawit tas nabing nga Diyos. Nagaulungan ka na igaangayan ka.
ikaw ang dalan mo, kamaturan. Kanimo na ang kunkun, ang kaluwasan. Ang kinabuhi ko, ipakamanyan mo. Ako nahiluan sa pamili mong dugo, walay rason ay hunong ko. Pagalagad ka ni mo, Ginoo. Dili ka bayran na Pagkamayo mo, dili tugnan na pagigugma mo, way sama kanimo. O Ginoo, ayayan ka, simbahon sa tanan. Simbahon ka sa walay katapusan. Ikaw ang ganano, kamatuoran. Kanimo na ang kunkun, ang kaluwasan. Ang kinabuhi ko, gipakamatyan mo. Ako nahinluan sa hamili mong dugo, walay rason nga ihunong ko. Ang pag-alagad kanimo, Ginoo. Dili ka bayran na Pagkamayo mo, dili tugnan na pagigugma mo, way sama kanimo. O Ginoo, angayan kang simbahon sa tanan. Dili ka bayran na Pagkamayo mo, dili tugnan na pagigugma mo, way sama kanimo. O Ginoo, angayan ka, simbahon sa tanan. Simbahon ka sa walay katapusan. Ayan ka, Simbahon sa tanan. Simbahon ka sa walay katapusan. Praise God, ang Diyos magapanalangin sa iyang awit. Ang iyang Diyos nato siyang simbahon sa tanan, no. Ug karon, balik ko sa pagpanindog, akong ginahatag ang pagampo kay Elder Jonathan. Manindog ta, magambot ang sumboy o Dios. Kanimo balaan makagagahom na mo nga Dios, amahan nga langit nun, sa makagagahom nga ngalan ni Ginoong Kristo sa gahom sa balang Espiritu Santo. O na sa tanan ugad, gituboy ka namo o gipasidunggan sa matag-usan namo ang kinabuhi. Sanglit angayan ka nga Dios, ituboy tungod ikaw ang Dios. Buhi kanunay nagalihok sa mo kinabuhi. That's why niya kami karon Ginoong Dios nagahatod og dagko kayo nga pagpasalamat na kanimo tungod sa imong kamayo. Lord God, nakita nimo amahan bisan pa man sa mga kadaugan nga naangkon sa imong katawhan, Lord. Katong mga kadaugan lawata kato Ginoong Dios nga Ginoo walay laing gituboy gipasidunggan kundi ang imong ngalan ugad. Nga mao si Ginoong Kristo nga makahimo sa tanan Ginoo nga among gikinahanglan. Ikaw ang Dios naka-provide gikan sa pagproteksyon kanamo Ginoo sa matag adlaw nga among lakaw. Bisan pa man Ginoo sa pag-provide sa tanan among gikinahanglan, Lord God. Ana adyo ka naghatag. Busa Ginoo gituboy gipasidunggan kadawata kato mga kadaugan, Lord God.
isip Ginoo. Handumanan Ginoong Dios ang pag-alagad namo diha kanimo. Bisan pa man sa mga halad awit, Lord, nga gindal si mong mga kaanakan. Lord, dawata ka ipasulbong si mong presensya. Nga kato Ginoong Dios, himo ang handumanan sa matag usa ka kinabuhi samtang kami Ginoo nangangalagad diha kanimo. Lord, niya karon mga salipaanon nga bahin nga mong ikabalik, tinipik sa mong mga kinitaan ugad. Lord, dawata kini, iblis Ginoo ang mga kamot nga mga hinatagon. Gikan sa love gift, tithes, offering, healing pan. Lord God, nakita nimo Ginoo ang kamot nga mga mahinatagon ugad. Nakita nimo Ginoong Dios. Busa Lord God, ikaw ang Dios magabalik og pilo nga panalangin. Ikaw ang Diyos magabukas sa imong ganghaan, sa imong presensya nga mga panalangin, Lord God. Ibubo sa imong kanakan Ginoo. Aron adunay magamit diya sa imong kimayan. Bisan pa man sa tanang source of income Ginoo nga pagakuhaan sa imong katawan. Lord, iblis Ginoo, gikan sa paninda, pamasada, pangempleyo, panguma, bisag unsa mga pagbuhi sa mga kahayupan, Lord, panalangini Ginoo. Aron Ginoong Dios magamit da sa pag-alagad kinimo. Lord, salamat. Bisan pa man sa among ugbugos, espiritu kalag ug lawas karon. Dawata isip humot halad si mga tabangan ugan. Nga mo kinabuhi Ginoong Dios, matuboy ka, mapasidunggan ka sa walay katapusan. Bisan pa man sa mga pulong nga pagadadon si mong alagad karon Ginoo, ikaw ang Dios magabless sa matag usa ka kinabuhi. Aron ang imong pulong Ginoong Dios, among ikinabuhi aman samtang kami Ginoo nagalakaw ning naong siyuta. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ang tanan ng mga paghangyo, ang tanan ng mga pangaliya o man akong pagpasalamat kanimo lamang sa makagagahom nga ngalan Diyos Kristo dakong Diyos o manuluwas. Amen o amen. Ang panalangin na tanan gagikan sa gamhanan Diyos. Pagdaigunda ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Karon magpabilin ka sa pagpanindog ug karon padampak na sa scripture reader. Kinsa to na mga balaang kasulatan palihog og abri sa Salmo chapter 19 verse 1 to 8. Usabon ako Salmo chapter 119 verse 1 to 8. Bulahan sila nga mga hingpit sa dalan nga nagalakaw sa kasuguan ni Jehova. Bulahan sila nga nagabantay sa iyahang pagpamatuod nga bugos nilang kasing-kasing nga nagpangita kaniya. Oo, sila wala nabuhat sa dili pagkamatarong, sila nagalakaw sa iyang mga dalan. Ikaw nagasugo ka namo mahatungod sa imong mga lagda aron among pagabantayan sila sa makakugihan gyud. O hinaot unta nga mahamutang ang akong dalan sa pagtuman sa imong kabalauran. Unya dili na ako magapakaulawan sa magabantayan ko na ang tanan mong mga sugo. Magapasalamat ako kanimo uban sa katulid sa kasing-kasing. Sa pagkakaton ko sa imong mga matarong nga paghukom. Magabantay ko ang imong kabalauran. Ang Diyos magapanalangin siyang mga pulong. Karon mao katong mga pulong nga pagdalon sa tumbingid sa atong alagad. Bago kita mato sa mga pulong sa tumbingid Dios, ato nang i-concentrate itong matagos sa kakasing-kasing gunhuna diya sa presensya sa tumbingid Dios. Atong ipataas atong mga kamot, atong iduko atong ulo, atong ipiyong atong mata. Kinitimaan niya na full surrender dito kita Dios tumbing nga Dios. Kaya wala kita arang mahimo kung wala gyud dihang dakong tabang. Kaya sukat pa sa sinugdanan ang Dios gyud matinud-anon kanato.
I-feel na tong presensya sa tong bihingi Dios nga niya karon sa tong taliwala. Ug ato siyang awitan sa tibok na tong kasing-kasing. Mag-awit kita sukat pa sa sikdan. Yes, Lord. Hallelujah. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinud-an mo. Yes, Lord, sa panahon nga kami mo sambit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Once again, sukat pa sa sinugdanan, sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinudan. Sa panahon nga kami mo sambit sa ngalan mo, tugon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Matinudanon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako ikutan ko, wala kang mausap, sukat pa kaniya to ang paglang ko, ikaw lamang Jesus. Once again, sukat pa sa sinugdanan, sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinudan mo. Yes, Lord, kadalian sa panahon na kami mo sambit sa ngalan mo, tungkol mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Matinudanon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako ikutan ko, wala kang nausap, sukat pa kaniya to ang palam ko, ikaw lamang Jesus. Matinudanon ka, matinudanon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako ikutan mo, wala kang usap, sukat pa kaniya to ang paglaang mo, ikaw lamang Jesus. Hari ka, hari ka sa panlang ko, nagpasalamat sa iyong kayo, ibayan mo ako, pinaagi sa imong amiling tugo, ikaw Jesus talay ko, isingit ko, isingit mo ang ngalan mo, nandun ka o Jesus, tabuli ako sa amiling mo,
gibayran mo ako. Pinaagi sa imong hamiling dugo, ikaw, Jesus talaga. Once again, isingit ko! Isingit mo ang ngalan mo, dahil ka, o Jesus, naburi ako sa amin mo. Tapos kang pagayupuan ko, tapos ka balaan kahari ka. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa iyong kaayo. Kay barihan mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo, ikaw, Jesus, dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo na, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, gikan sa kagitan, gikan sa kagitan, gilamdagan mo ako, gikan sa kasalanan, gipasaylo mo, gikan sa kamatayan, gikan sa kamatayon, gibanhaw mo ako, aron sa pag-alagad kanimo. Dalaygon ka, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo lang, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, gikan sa kagitan, gikan sa kagitan, gilandagan mo ako, gikan sa kasalanan, gipasaylo, gikan sa kamatayon, gikan sa kamatayon, gibanhaw mo ako, aron sa pag-alagad kanimo. Dalaygon ka, Diyos, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, once again, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran, for the last time, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ang pagsimba lang kanimo ra, dalaygon ka, o Diyos, dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka, ning kinabuhi alagaran ka, ning kinabuhi alagaran ka. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Gamhanan ka nga Diyos. Milagruso ka nga Diyos. Walay tama ka. You are King of Kings. You are Lord of Lords. Lord, ikaw. Hatod karon nga. Ilagaran. Ulang kami